Кӗпене кура кӗтсе илеҫҫӗ пур ҫӗрте те. Ҫавӑнпа та сӑмахпа калайманнине ҫӑмӑллӑнах ҫири тумтирпе ӑнлантарса пама пулать. Кӗскисемпе вӑрӑммисем, шӑрҫапа капӑрлатнисем е чӗнтӗрленисем. Пикесен кӑмӑлне ҫӗклеме кӑна мар, ҫи-пуҫ хуҫине сӑнакансен куҫне те килентерме тивӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлекен «Филио» лавкка вара кунта пулӑшма хапӑл. Хамӑн юлташ хӗрӗсем ҫак магазина килме сӗнӳ пачӗҫ. Чӑнах та, эпӗ хама килӗшекен кӗпе тупрӑм. Вӑл ман ҫине ҫӗленӗ пекех ларчӗ. Пахалӑхлӑ кӗпе те кӗсьене ҫӳхетмелле мар. Туянакансен шухӑшне аван чухлакан лавкка ӗҫченӗсем пурне те тивӗҫтерме пултаракан тумтир кӑна сӗнеҫҫӗ. Ӗҫе ҫӳремелли те, уява тухмалли те суйламалӑх нумай. Ҫӗнӗ ҫула маларах хатӗрленекенсене те пӗлмелӗх. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫуртри иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑ лавккара ҫуллахи кӗпесене ҫур хакпах парса яраҫҫӗ. Ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен, канмалли кунсенче улттӑччен ӗҫлекен «Филио» лавккара сире тараватлӑн кӗтсе илӗҫ.